wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Terima kasih saya ucapkan kepada Qori telah melantunkan ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan pada pembaca dan mendengarkan mendapat keberkahan dari Al-Qur'an. Acara selanjutnya yaitu tausiyah atau mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh tamu kita yang mulia Al-Habib Syuhada Al-Balgais dari Sekumpul Martapura. Maka marilah sama-sama kita simak dan kita dengarkan dengan khidmat, tausiyah dan mau'izah hasanah dari beliau. Kepada beliau kami persilahkan dengan segala hormat. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad alladzi kanat hasanatu la taqsa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa taqwa ba'd. Alhamdulillah, gak henti-hentinya senantiasa selalu syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat alhamdulillah. Karena pada saat ini, detik ini, Allah Subhanahu wa taala dengan kudrah dan iradahnya, Allah Jalla Jalaluhu wa taala mengumpulkan kita di majelis yang mulia, memperingati peristiwa yang amat mulia, yakni peristiwa yang berkaitan dengan orang-orang maha mulia, yakni peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita gak bosan-bosan meminta kepada Allah, mudah berkah kita berkumpul saat ini. Allah menanamkan kecintaan kita kepada baginda Habibuna Muhammad. Allah menanamkan kita kerinduan kepada baginda Habibuna Muhammad. Allah menaruh dalam hati kita baginda Habibuna Muhammad. Mengapa kita mengharapkan demikian? Di setiap majelis kita minta kepada Allah agar dalam hati kita tumbuh cinta kepada baginda Habibuna Muhammad, agar dalam hati kita cinta kepada baginda Habibuna Muhammad, agar dalam hati kita mengidolakan baginda Habibuna Muhammad. Al-Imam Al-Habib Ali Bisahbil Maulid Tadbir mengatakan, orang yang cinta dalam hatinya kepada baginda Habibuna Muhammad la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufan. Orang yang cinta kepada baginda Habibuna Muhammad, yang dalam hatinya tumbuh kerinduan kepada baginda Habibuna Muhammad, la yaqulu, dia tidak akan berkata-kata apa yang dia keluarkan daripada lidahnya, melainkan perkataan yang mengandung kebaikan. Dia tidak akan berkata-kata yang terkeluar daripada lidahnya, melainkan semua mengandung hikmah. Dia tidak akan berkata-kata apapun yang terkeluar daripada lidahnya, semua itu menjadi bahagia terhadap umat baginda Habibuna Muhammad. La yaqulu wa la yaf'alu. Perbuatannya pun senantiasa selalu mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Inilah kita mengharapkan, di mana di setiap majelis yang di situ kita memuji baginda Habibuna Muhammad, kita minta kepada Allah agar kita cinta kepada baginda Habibuna Muhammad, agar kita rindu kepada baginda Habibuna Muhammad, agar kita mengidolakan baginda Habibuna Muhammad. Tanda orang cinta kepada baginda Habibuna Muhammad, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufan. Dia tidak akan berkata yang sia-sia,
Dia tidak akan berkata menyakiti umatnya baginda Habibuna Muhammad. Dia tidak akan memperbuat sesuatu perbuatan yang Allah tidak ridha terhadap dirinya. Mengapa demikian? Kita menjaga lidah kita. Mengapa demikian? Kita menjaga perbuatan kita. Kata guru ulun, perbuatan kita, perkataan kita ini akan masuk bersambung ke dalam hati kita. Kalau perkataan kita kotor, hati kita akan menjadi kotor. Kalau perbuatan kita maksiat, hati kita akan keras. Bagaimana kita menghadapkan Allah kalau hati kita ini kotor? Bagaimana kita menghadapkan Allah kalau hati kita keras? Bagaimana kita menghadapkan Allah kalau hati kita kotor, hati kita penuh dengan kemaksiatan? Bagaimana kita khusyuk menghadapkan Allah Subhanahu wa taala? Makanya peristiwa Isra Mi'raj baginda Habibuna Muhammad, sebelum baginda Habibuna Muhammad berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala, sering kita mendengar kisah pada baginda Habibuna Muhammad dibersihkan. Ulun baca kitabnya. Bainama nabiyyuna al-karim alaihi afdhalus salati wa taslim bijiwari Ka'batil Haram naiman fi hijri Ismail alaihi salam bina ammihi Hamzatul Qarar. Manakala baginda Habibuna Muhammad beliau sedang tidur di samping hijri Ismail, yang mana beliau itu dikapit oleh dua paman beliau, dikapit oleh orang yang mulia, yakni yang pertama bin ammi Hamzah al-Qarar Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, wa bin ammihi, dan daripada paman beliau Ja'far al-Tayyar, yakni Sayyidina Ja'far bin Abdul Muttalib. Idhaba, ketika turunlah ali thalathatu min malaikatis safratil kirar Safaratul kiram al-bararah. Ketika itu turunlah atasnya 3 orang malaikat turut kepada baginda Habibuna Muhammad, yang mana ini malaikat yang mulia dan patuh. Fahtamalu hatta jawbihi Zamzam, dan membawa baginda Habibuna Muhammad ke sumur air Zamzam fi dzalikal makanil mu'azzam tawallahu minhum Jibrilu bikuli takdirin wa tabjil. Dan saat itu yang memimpin akan peristiwa itu malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, yang bernama malaikat Jibril alaihi salam. Terus takhraja qalbuhu syarif wa ghasalahu bima'i zamzam at-tahur wa zadahu tuhran ala tuhrin wa tuhran ala tuhrin. Manakala dibelah dada baginda Habibuna Muhammad, jadi dada Rasulullah itu tidak ada kotoran, melainkan dada Rasulullah itu sudah suci tetapi disucikan. Dada baginda Habibuna Muhammad itu udah bersih tapi dibersihkan, sebagaimana kalamnya Al-Habib Ali bi sahibil Mu'lisatud Durar, dijelaskan oleh beliau bahwasanya wa ma akhrajal amlak min qalbihi atan, tidak ada dikeluarkan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi malaikat tidak pernah mengeluarkan kotoran dari hati baginda Habibuna Muhammad, walakinnahum zadu tuhran ala tuhrin, tetapi menambah kesucian di atas kesucian. Dadanya baginda Habibuna Muhammad manakala hendak berjumpa kepada Allah dibersihkan. Pada dadanya baginda Habibuna Muhammad bersih. Kalau dada kita penuh kemaksiatan, penuh dengan hal-hal yang melalaikan untuk mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata guru ulun, kalau baginda Habibuna Muhammad saja sangat diperhatikan masalah hati untuk berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala, terus bagaimana dengan kita umat yang baginda Habibuna Muhammad? Makanya kita kalau ingin menghadapkan Allah, jagalah hati kita. Dengan apa kita menjaga hati kita? Otomatis jagalah daripada perkataan kita, jagalah daripada perbuatan
perbuatan kita, jagalah daripada pemakan kita. Maka Mang Abah Guru Sekumpul sudah melajari lawan kita. Sebelum kita beribadah, ujar Abah Guru Sekumpul, ayo jaga pemakan kita yang halal bujur-bujur. Kenapa demikian? Perkara yang halal akan melembutkan hati kita. Perkara yang halal akan membukakan khusyuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, yuk jagalah hati kita. Jangan sampai kita itu beruntungnya memperbuat sesuatu yang maksiat, memperbuat sesuatu yang disia-siakan, sehingga kita menjadikan hati kita keras. Tuan Asy-Syaikh Sayyid Muhammad As-Samman Al-Madani, beliau mengatakan tentang masalah hati ini sangat penting. Kata beliau, wa 'alaika bi islahi siratika hatta tasrah khairan min 'alaniyatika wa dhalika li'anna sarirah mawdi'u nazari haqqi wal 'alaniyah mawdi'u nazari khalqi. Kata Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman, hiasilah hati. Perbaguskanlah hatimu, perbaikilah hatimu melebihi daripada anggota tubuhmu. Anggota tubuhmu tempat pandangan makhluk, hatimu tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita berkhusyuk ibadah kepada Allah? Jaga pemakan kita. Dengan kita menjaga pemakan kita, menjaga daripada perkataan kita, menjaga daripada perbuatan kita, maka hati kita akan menjadi lunak. Kita jaga hati kita. Mungkin saat ini mungkin kita repot menjaga anggota zahir kita. Pengen beli baju yang mahal, pengen beli kopiah yang mahal. Terkadang zaman sekarang udah banyak musim tampil-tampilan. Ada yang merah semuanya. Jamnya merah, sorbannya merah, jenggotnya merah, selendangnya merah, sandalnya merah, semua. Terus bagaimana dengan hati kita? Sudahkah kita jaga? Jadi kita jagalah hati kita. Jika kita pengen menghadapkan Allah, jagalah hati kita. Ingat kata Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samman Al-Madani, hati tempat pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Maka kita jagalah hati kita. Dijelaskan pula ini dalam sebuah kitab Mafatihus Sarair. Dijelaskan dalam ini sebuah kitab I'lam Anal Qalba Kal Bait. Dijelaskan dalam ini kitab, ketahui oleh bahwasanya hati itu laksana rumah. Jadi hati itu laksana rumah. In halla fil halu amaruhu. Jika ada orang yang merawatnya, maka rumah tersebut akan makmur. Wa in lam yahul fihi khariba. Namun jika tidak ada yang merawatnya, maka rumah tersebut akan rusak. Makanya kita seringlah duduk di majelis ilmu. Duduklah kita di majelis ilmu. Didiklah anak kita di pondok pesantren. Didiklah anak kita di madrasah-madrasah agar hati itu bisa bersih. Kenapa demikian? Bagaimana kita bisa khusyuk ibadah kepada Allah? Baginda Habibuna Muhammad saja pengen berjumpa kepada Allah, dibelah dadanya baginda Habibuna Muhammad. Baginda Habibuna Muhammad, dada beliau bersih. Dada kita, jangan ditanya. Terkadang hati kita ini banyak mengandung maksiat. Ada suudzon terhadap hambanya Allah, ada sangka-sangka jahat terhadap umatnya baginda Habibuna Muhammad. Makanya kita jaga hati. Makanya katalah Habib Umar bin Hafiz, ini hati adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Hati janganlah kita kotori. Hati gunakan untuk mengingat baginda Habibuna Muhammad. Dengan kita mengingat baginda Habibuna Muhammad, kita akan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jagalah hati kita, peliharalah hati kita. Kalau kita melihara hati kita, kita jaga hati kita. Dengan apa kita menjaga? Kita jaga pemakan kita jaga daripada perkataan kita jaga daripada perbuatan kita. Insyaallah ibadah kita bisa khusyuk. Terus bagaimana kita membersihkan hati kita? Dijelaskan dalam ini kitab. Di antara agar hati kita itu bersih apa? Wa dzikru wa du'a lil qalbi imarah. Amun hendak hati kita itu lunak, mun hendak hati kita itu bersih, zikirlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terutama apa? Masalah ibadah sembahyang.
Jadi orang yang melalaikan perintah Allah, orang yang melalaikan perintah Allah, dan orang yang berbuat maksiat kepada Allah, wal ghaflah wal ma'siyah lal babi kharab. Orang yang berbuat maksiat kepada Allah, orang yang sering melalaikan perintah Allah, itu adalah orang yang merusak akan hatinya. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, berkah kita duduk hari ini di majelis ini berarti Isra wa Mi'raj baginda Habibuna Muhammad. Mudah Allah menjaga akan hati kita, Allah memelihara akan hati kita, sehingga hati kita bisa menjadi bersih. Dengan hati kita bersih, kita bisa ibadah kepada Allah dengan khusyuk. Amin ya rabbal alamin. Tapi sebaliknya, orang yang melalaikan perintah Allah, orang itu akan mendapatkan keras hatinya. Orang itu akan mendapatkan gak bakal khusyuk dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akibat apa? Akibat itu melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita ayo ajaklah anak-anak kita, janganlah kita melalaikan perintah Allah, terutama ibadah masalah salat. Ada suatu hikayah, suatu kisah orang yang melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dihikayahkan anna Isa alaihi salatu wassalam safara yauman. Ini Nabi Allah Isa alaihi salam, beliau itu pernah pada suatu hari beliau itu melakukan perjalanan. Fara'a qauman ya'budun Allah ta'ala bil jiddi was sa'i. Dan ini Nabi Allah Isa alaihi salam, beliau ini melihat atau maka dilihatnya oleh beliau satu kaum yang menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan benar-benar dan dengan penuh kesungguhan. Wa huwa yajtami'un wa hum yajtami'una fi makanin 'alin. Dan ini mereka suatu kaum ini dikumpulkan oleh Allah di suatu tempat yang tinggi. Fasallama alaihim, maka Nabi Isa mengucap salam kepada beliau. Wa jalasa fi ma bainahum fara'a, maka ini Nabi Isa alaihi salam duduk bersama mereka. Indahum katsirun min at-ta'am wasyarabil khalis. Dan ketika itu Nabi Isa alaihissalam duduk bersama mereka, itu makanannya banyak. Ini sama kita hari ini insyaallah makanannya juga ada, alhamdulillah. Ini kita bermakanan kalau hari inilah bermakanan insyaallah. Wasyarabil khalis, dan minumannya air yang bersih. Kita berwarna insyaallah nyaman, itu ada air jus. Wal fawakihil matanawwi'ati wal auladi wal zawjatil hisan, dan pula bermacam buah-buahan. Tahu hari ini ada buah-buahannya nih. Tadi rambutan beda banyak bang di jalanan. Tahu hari ini ada rambutan di sini nih. Tadi bilang karena kalau dihitung lagi rambutan banyaknya. Imbi hitung bilang apa? Anak-anaknya, istri-istri yang cantik-cantik banyak. Lalu Nabi Isa fanadara Isa alaihi salatu wasallam, lalu Nabi Isa alaihissalam memperhatikan keadaan mereka, makmur kehidupannya, istrinya cantik-cantik, anaknya banyak, buah-buahnya luar biasa banyak. Mendengar apa kesuburan di suatu tempat tersebut. Terus fara'a qaryatuhum muzayyanatu bitamamiz zinati allati la taqbalu al-wasf. Maka dilihat oleh Nabi Isa, kampung mereka itu luar biasa perhiasannya, luar biasa perhiasannya yang sempurna, yang kadang kala dikisahkan. Setelah melihat itu kampung, maka Nabi Isa alaihissalam anhum, lalu Nabi Isa pergi ke tempat lain, kan sedang sekedar bermusafir, melewati suatu perjalanan, sehingga di suatu kampung yang mana kampung itu luar biasa makmurnya, istrinya cantik-cantik, anaknya banyak, tanahnya subur. Lalu Nabi Isa setelah sampai di kampung itu lalu melanjutkan perjalanan beliau. Setelah itu melanjutkan perjalanan, thumma raja'a pada zamanin. Lalu Nabi Isa sidin kembali daripada itu musafir beliau, sidin kembali maka melawat ke kampung tersebut itu tadi. Terus apa yang terjadi? Fara'ahum kulluhum qad halaku ma'a auladihim wa zawjatihim. Sekalinya kadada lagi kampung nang makmur itu, bini-biniannya kadada lagi, anak-anaknya kadada lagi, semua binasa, semua binasa. Qadin hadaman, sungguh benar-benar telah ini kita
runtuh, hancur, lebur, kada tersisa apa-apa lagi. Fata'ajjaba Isa alaihi salatu wassalam min halihim. Lalu ta'ajub Nabi Isa melihat keadaan ini kampung yang tadi ini kampung penuh dengan kesuburan, yang ini kampung penuh dengan ramainya anak-anak bermain-main, istri mereka cantik-cantik, buahnya berbagai macam aneka buah-buahan. Setelah beliau pulang daripada perjalanan beliau lihat ini kampung begitu gersang, ini kampung begitu tandus, ini kampung memang hancur, enggak ada lagi ini penghuninya, enggak ada lagi manusianya, yang tadi tanaman subur menjadi kering. Lalu Nabi Isa ini ta'ajub. Lalu setelah itu fanada wa gola. Lalu Nabi Isa alaihi wasallam beliau ini berdoa dan beliau itu berkata, ya Rabbi bi ayyi syai'in halaku. Ya Allah ya Rabb, dengan sesuatu apa sebab ini kampung menjadi binasa. Tarakus shalah wa ta'ah, meninggalkan sembahyang kebubuhan dan ini, meninggalkan tempat ibadah kalau antinya Allah. Faqala Allah Ta'ala la hujan Tuhan kada. Inya tetap aja ibadah lawan aku, inya tetap aja sembahyang lawan aku, tetapi walakin qadmaru alaihim tarikus shalah. Di kampung kita sini misalnya nah semuanya ahli ibadah, sembahyang orangnya, tapi ada orang nang lewat, orang nang kada sembahyang. Nang lewatnya orang kada sembahyang. Lalu ini itu apa? Wa ghasal bima ihim wajahu. Lalu itu mengambil banyu nang daerah pian sini. Imbahnya mengambil banyu lalu nyebatan pungas bahasa kita Banjarnya. Fa waqa'at ghasalathu ala aradihim wa diyarihim. Lalu imbahnya nyebatan pungas kan banyunya pakai peta pungas itu gugur kalau ke tanah. Larut ke salokan ada takana pohon karet, ada takana pohon durian, ada takana pohon rambutan, ada takana sawah. Nah, nang kana bekas kurang nang kada sembahyang yang ini nah. Apa? Fa'lidzalika halaku, hancur menjadi binasa itu kampung. Artinya apa? Orang yang melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Terbagi orang nang kada sembahyang. Lihat, orang nang kada sembahyang di kampung kita ada sembahyang. Ada orang nang kada sembahyang lewat batampung ngasihnya, titik banyunya, takana tanaman kita menjadi binasa. Jadi ujar Allah Ta'ala, wahai Nabi Isa, itulah penyebabnya. Kampung itu orangnya ahli ibadah, itu kampung orangnya ahli doa, itu kampung orangnya sembahyang. Cuman ada satu orang nang lewat, nang kada taat lawan aku, nang kada sembahyang. Cuman inya itu umpat batampungas, banyunya itu nah mengalir ke tanaman-tanaman, maka menjadi matian tanaman-tanaman itu. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati biar mengada sembahyang. Ini kitab nak ulun bacakan aja. Apalagi mana kita nyakar sembahyang. Lihat itu, amun orang tahu kebakaran, asbabnya dari kita, nang lain empat juga kebakaran. Kemaksiatan demikian, maka kita pelihara anak-anak kita. Jangan sampai berbuat maksiat. Sebab kalau ada perbuatan maksiat, terutama perkara masalah sembahyang, ada nang kada sembahyang, tak umpat kita balanya. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudahan kita punya anak menjadi soleh dan solehah, dan kita pula mudahan diisi kawan orang senantiasa kawan kita mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa kampung kita, khususnya ini negara kita Indonesia, saudara kita yang terkena musibah, ada longsor, ada kebanjiran, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala berkah kita mengadakan peringatan Isra wa Mi'rajnya baginda Habibuna Muhammad. Mudahan segala macam bala musibah Allah angkatkan, dan mudahan mereka Allah beri kesabaran, dan seandainya mereka ditimpa suatu musibah penyakit, Allah Ta'ala angkat segala penyakitnya, dan mudah Allah Ta'ala muliakan dalam kehidupannya, dan senantiasa kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar senantiasa kita punya anak, duriat-duriat kita menjadi duriat yang senantiasa mengikuti jalan dan baginda Habibuna Muhammad. Amin amin Allahumma amin. Makanya didiklah anak-anak kita di pondok pesantren, didiklah anak-anak kita di madrasah begini agar senantiasa apa? Mereka bisa mengikuti jalan dan baginda Habibuna Muhammad. Jadi kita ya untuk sekolah umum ya silakanlah untuk berhitung 1, 2, 3 sudah bisa berhitung, tapi ingatkan perkara agama ini penting. Sebab kenapa? Di akhirat itu akan ditakoni kena marabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka. Muka di ilmu agama kayak apa?
Adzan kah? Ini sudah mayat asar, wallahu alam, itu hanya dulu. Coba perkara kita ini masalah ibadah sembahyang, peringatan Isra Mi'raj ini masalah sembahyang. Jadi kita jangan melalaikan perkara sembahyang. Nah ini sudah mayat, ini aja dulu, ini sudah mayat. Jadi kita minta kepada Allah, mudah-mudahan berkah perkumpulan kita hari ini Allah Ta'ala tanamkan dalam hati kita, senantiasa kita menjaga akan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita termasuk umatnya baginda Habibuna Muhammad yang menghidupkan syiaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan berkah kita berkumpul di sini, kita berkumpul juga di akhirat bersama baginda Habibuna Muhammad. Dan sekali lagi kita berdoa kepada Allah Ta'ala, mudah kita punya anak, punya durian, yuk kita kirim, yuk kita didik anak kita di pondok pesantren atau di madrasah sebagaimana anak ini madrasah. Insyaallah berkah kita mendapatkan peringatan ini madrasah penuh dengan keberkahan insyaallah, dan mudah-mudahan ini muridnya bertambah banyak, amin. Sebab ini generasi orang yang nanti meneruskan dakwahnya baginda Habibuna Muhammad. Kalau perlu ini anak-anak kita jangan tertahan di sini saja. Nanti kalau dia udah lulus dari sini, kita dukung anak-anak kita sampai dia lulus sanawiyah, sampai dia lulus aliyah. Kalau perlu kita kirim ke Hadramaut, kita kirim ke sana. Untuk apa? Sebab ilmu ini luas. Semakin dia banyak menuntut ilmu, semakin dia sadar kebodohan dirinya, semakin dia sadar akan kejahilannya, semakin dia sadar bahwa dia itu senantiasa selalu berhubungan dengan baginda Habibuna Muhammad, dan senantiasa kita itu mengharapkan kepada Allah agar senantiasa kita berkumpul dengan baginda Habibuna Muhammad. Jadi kita didik anak-anak kita lah, jangan sampai di sini hanya buntunglah, sampai kena sanawiyahnya, sampai kena aliyah, sampai kena kuliahnya. Alhamdulillah ulun bisa anak Sayyid Muhammad Agil lulus Darussalam, ulun kirim ke Universitas Al-Hagafiyah Maltarim. Kemarin datang ulun kirim lagi ke Mesir, anak ulun yang pertama. Ini anak ulun yang nomor 3. Doakan mudah melanjutkan kakaknya. Lah ini masih digodok lagi, baca kitabnya masih digodok, bahasa Arabnya masih digodok. Alhamdulillah. Dan ini orang Kapuas, anak ulun kirim ke Mesir. Jadi di rumah masih digodok baca kitabnya. Alhamdulillah. Mendaftar sudah daftarnya. Alhamdulillah. Jadi kita dukung anak-anak kita sampai ke Hadramaut, hatta itu ke Mesir, dukung mereka. Jangan kita halangi niat mereka. Sebab kalau kita menghalangi niat orang-orang yang menuntut ilmu, kita akan dihalangi oleh Allah untuk menuju kebaikan. Jadi kita beri semangat saudara-saudara kita beri semangat adik-adik kita. Insyaallah mudah-mudahan yang sekolah di sini sampaikan ke Hadramaut, amin Allahumma amin. Mungkin itu aja dulu dari ulun. Sebab ini waktu sudah farak sembahyang asar, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Apa yang ulun sampaikan tadi demi Allah ulun kerana ada menyinggung bubuhan pian, namun ada pian tersinggung, tolong ampuni, maafi apa yang sudah disampaikan daripada perkataan ulun tadi akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah ahsanul jaza. Terima kasih kami ucapkan kepada Habibana Syuhada Al-Bagis telah menyampaikan tausiah dan mau'izah hasanah yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan bisa diambil manfaat dan diamalkan di kehidupan sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Acara berikutnya yaitu tahlil dan doa. Kami mintakan kembali kepada Habibana untuk memimpin tahlil dan doa tersebut. Dipersilahkan. Jadi kita niatkan tahlil ini untuk mama abah kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan untuk ini pendiri madrasah Miftahul Khair, dan terkhusus untuk abah guru sekumpul kita hadiahkan, mudah berkah kita menghadiahi mereka ini, kita dikumpulkan oleh Allah bersama mereka terkhusus kita bersama abah guru sekumpul, amin Allahumma amin. Fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصلاة قبل نقدم ذلك ودهن حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين ولكل صحابة القرباء والتابعين وسبي التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن علابي والحبيب علي عبد الفقيه والحبيب عبد الرحمن السقاف والحبيب بكر السكران والحبيب عبد الله العيد الأكبر والحبيب بكر بن عبد العيد العدني والجديد الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصاحب الأحمر والجميع سنة غزية والحبيب عمر بن حضار والحبيب بكر بن سالم صاحب العنات والحبيب عمر بن عبد الرحمن عطاء صاحب الراتب علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الرحمن الجفري والحبيب عبد الله بن علي الحدد العلوي والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل السريم وسيبون من النساء والرجال خصوصا أهل الدراك والحبيب أبي عبد الله محمد بن سلمان جزول والشيخ محمد البنصري والشيخ محمد النازل البياضي ثم إلى رأسة الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وقطب أحوال الشيخ أبي يزن البسطامي طيفر بن عيسى وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي والسيد أحمد الرفاعي والسيد أحمد البداوي
وسيد إبراهيم الدسوقي وسيد إبراهيم الخلوات وسيد عمر الخلوات وسيد محمد الخلوات وسيدنا مولانا الحبيب محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني والحبيب حسين غافر والحبيب حسين مولى الوردة جاكرتا والحبيب أحمد رحمة الله مولى عانفل مولانا الشيخ محمد الراشد بن عبد الله البنجاري كلام فاين والشيخ زرع علمي بن عبد الصمد البنجاري كلام فاين ومولانا الشيخ محمد كاشف أنور بن الحاج إسماعيل البنجاري والشيخ السيد محمد بن من القدس المكي والشيخ محمد شاور عبد الباقل والشيخ محمد شارع علي قنبون مولاي والشيخ محمد زمن مولاي والشيخ محمد زمن جليل وشيخنا وأستاذنا ومربنا أبو محمد آمين وأحمد حفيظ دالي محمد زيني بن عبد الغاني سقمبل مرتابورا ثم إلى أربع جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى روح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا ثم إلى روح ثم إلى رحمة نزل والذاكرة موصلا ذلك من إله اللهم ينفذ لهم من النار وفكك لهم من النار وعتق لهم من النار وستر لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تحين اللهم في غفلة واتخذ على ذرة وجعل آخر كلامنا عند أجلنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحم يا رحمن وصلوا على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رحمة العالمين بسر النبي ولبيت النبي وبسر سورة الفاتحة. آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واصل وأنت وبلغ وتقبل سوما قرأنا وآمنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وقراباتنا وجيراننا وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات والتوفيق بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا